सिर्फ कोई normal rape case नहीं है, उनको नंगा घुमा दी गई है। Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian Manipur state-o ian Kuki me·chik sakgniko ian kragijagipa kamrangko ka·achim, ian me·silbegipa kamrangko ka·achim. Ian gangri chingri dakatenba ian agande dake re·atenba ian ramarango rimjengjeng saljengjeng dake kal·ake roahachim aro iani bidingon Manipur a·dokni manderang bilongen rakbee rally ka·anirangko dakenga ba protest ka·anirangko dakenga. Indake uamang justice-ko dabianiko dakenga. Aroba iano Kuki me·chik sakgniko gangri chingri dakatenba kal·akani bidingo iani bidingon adita talatanirangko dakaha. Indake na·simangna je kattarangko agana skangba, da·o na·simang iano adita video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. हमारा कोई साथ नहीं दे रहा है, सरकार हमारा साथ नहीं दे रहा है कि हमारे एक कम्युनिटी के लड़की के साथ ऐसा, रात में भी नहीं, broad day light में ऐसा कुछ हुआ है और वो सिर्फ कोई normal rape case नहीं है, उनको नंगा घुमा दी गई है। सारे चीज़ों का जिम्मेदार तो मैं और हम सरकार को मानते हैं, क्योंकि पहले दिन से उन्होंने कुछ नहीं किया, कोई अटैक नहीं किया। हमने खुद जाके मेइतेई वालों को अटैक नहीं किया, पर जब मेइतेई लोग हमारे ये जो गांव में आते हैं हमें अटैक करने, तो फिर तब हम डिफेंस करते हैं, क्योंकि हमें भी नहीं मरना ना। प्रधानमंत्री अब तक चुप क्यों बैठा था? वो तो बहुत सारे देशों के मामले में जाके इंटरफेयर कर रहे थे, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व कर रहे थे बाकी देशों के, पर खुद के देश के लिए तो वो चुप ही बैठा था। ये जो भक्त है, उनके जो फॉलोअर्स है, उनका तो ये कहना है कि रशियन यूक्रेन का वॉर जो है, वो सब Chingkon pang. Na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko nikbahachim ba niahachim. Ian Manipur state-o ian Kuki me·chik sakgniko ian kragijagipa kamrangko ka·ani bidingo ian gangri chingri dakatenba ian agande dakatenba ian ramarango saljengjeng rimjengjeng dake kal·ake roaniko man·aha aro iani bidingon Manipur a·dokni manderang raken rally ka·anirangko dakenga aroba na·simang iani bidingon adita kattarangko talataniko knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Iarangsan da·alni na·simangna uiatanide. Re·baenggipa video minggipin video-rangko niangskana nisoenggipa sakantikon mitela.